Molweni bhotani lotshani dumelang thobela sanibonani absheng. Good afternoon goeiemiddag. Zidwesha nezidweshakazi zika Nonkwenkwezi. How are you good people? How have you been keeping? It's been a while, I know. Don't ask. Don't even ask intoba ndivelaphi betuni. Kubhizekile. And I don't even want to get into it intoba kwaze kwathini kungathangani. I think by now there is a fly in my video. For the why, I don't know. Yeah, guys, if you follow me on social media, you will know where I've been or what I've been up to. All the time I've not been recording. But anyway, let's get on to today's video. Today's video, I wanted to talk about ukutya okungatyiwayo ngumntu othwasayo. And now you'll find ukuthi I'm talking to amathwasa nje across the board. Othwasane abahlekazi abakhwetha elagama abangalifuni. Across the board, Xhosa, Tswana, Sotho, Zulu, you understand? I have found there are commonalities, you understand, when it comes to food you must avoid. So I'll give you the reasons as to why as well, so that ndingumntu nam oye afuna ucacela intoba kutheni into ethile ingenziwa okanye yenzelwa ntoni. Masingene ke ekutyeni. Masiqale apha, ndizawubala amaqanda, ubisi, iimbotyi, ndibale ii-peanuts, amantongomane or amakinati. If you did nutrition esikolweni, you'll find ukuthi these are high in protein. Now, what's wrong with this being high in protein? Ingxaki lapha sekuthinini protein. How do I put it ngendlela endilisekileyo? NgesiZulu imizwa yakho uyayiva ke ngoku, imizwa yakho ithanda ukuphakama if utya ama-protein amaningi, uyayiva. NgesiXhosa imbatyo, umntu otya ii-proteins uyathanda ubatywa ixesha elinintsi. Oma ndithi kulula into yoba makahlale nje espeyisini abatywe. SisiXhosa esindisithethayo. Umzekelo, mna xa ndinyanga umntu ongutata ongaphakanyelwayo okanye osokolayo into yoba avukelwe, kwizinto endizidibanisayo ziba khona nee-peanuts. Yayiva ke ngoku? Ithi laa nto lena vele ine-protein le ndaba. So if idiet yakho ixesha elinintsi ine-protein, kwimeko yesiphehlo, umzekelo, you'll find ukuthi esiphehlweni kaloku asohluli thina phakathi kwendoda nomfazi. Andinalo igumbi lamantombazane nabafana, umzekelo. You understand? Sometimes ufumanisa into yoba singena entlombeni, sinikwe igumbi elincinci, sonke kufuneka sipakishane kweli gumbi, literally omnyalale phezu komnye. You understand? So ke ngoku asilindelanga into yoba makubekho abantu ababatyiweyo, umzekelo bawelanayo. You understand? So idiet siyayicontrola for iimeko ezinjalo. Ngelinye ixesha kwalapha esiphehlweni kaloku uzofunda apha sisikolo, so uyathunywa. Ndithi ke mna kuhamba okhanda amayeza, khandiyeza nangubani bani ingxaki yakhe, dibanisa into ethile nento ethile nento ethile. Uyayiva ke ngoku? Ube wena unguntombethongo benizimincile apha noza nendaba. Uyayiva ke ngoku? Ngenxa yento yoba kaloku nitya amaqanda, nitya amasi nina, imbatyo ke ngoku nihleli nje niyarhalelana. Umlaza ke ngoku yinto engahlambulukanga. Umlaza uyawabulala amayeza. So mna ndikuthuma emrhawuleni wam or sithi emsamo, uzobulala amayeza am, awuhlambulukanga. Nokusondela nje kubantu abadala, uyayiva ke ngoku, ungahlambulukanga, unuka umlaza, akulunganga. So those are the reasons basically. Kukuncedisana okanye ukukhawulelana nemeko yomntu othwasayo, ngoba kaloku angekho uvese kuyidelete imizwa. But what we try and do into yoba noko masinga-encourage ii-feelings
ezihleli nje ziyarhala camagu. Masithi ke masiphinde sibuyele apha eqandeni. Liqwalasele iqanda into yoba liyindingilizi. Yayibona mos, livalekile iqanda. Ukutya okuseqandeni kuphakanye ngaphakathi eqandeni. Ithi loo nto leyo xa unoxabisa ukutya iqanda kakhulu uyazivala njengalo uba livalekile. Ndazi noba ndiyavakala na. Uyazivala njengoba nalo livalekile. Major reason ebangela into yoba sithi sanukuwatya amaqanda. Mandigqithe ke bendibale nantoni, intlanzi, fish. Intlanzi, one, fumanisa into yoba ufish uyayibulala imithi, bulala amayeza. Njengamntu onyangwayo osatya iyeza, uyayiva ke ngoku, uba unoba ngumntu otya ifish, uyayibulala umthi lo uzama uncedisana nawe. Mos xa unyangwa usemagobongweni, utya isilawu, uyavaswa, uyagabjiswa, yonke laa nto leyana. But xa uzawutya ukutya okubulala amayeza, basically uzibuyisela umva. That's one reason. Another reason kukuba kaloku wena nentlanzi niyazalana kakuhle kakuhle. Khumbula usengumntu mhlawumbi ngokwethongo, ngumntu okufuneka eleli phezu komzi omkhulu, ngumntu okufuneka eparuliwe, uyayiva, ufakiwe emanzini, uphehlelelwe phakathi kwamanzi. Ube ke ngoku wena usitya abantu bamanzi, ontlanzi. Uyayibona laa nto? Awukwazi kaloku utya umntu wakokwenu. Uyayiva, ziinkundla osenetyala kuzo, usezayolala emzini omkhulu ogqumayo, umzekelo kuloo ntlanzi. So those are the reasons basically. Ihagu, inyama yehagu, sizathu ke awoni la yabona apha ehagwini, ndifuna ukuxokisela ke. Kulapho mna ndiqonda ndiyayiva nje ibalwa. Anangxaki nahagu mna. But ke izizathu endiye ndizive, kuthiwe buyela kulaa nto yaseBhayibhileni ethi ntontoni namadimoni. Andiyazi ke uba ndagqibela mna kusithiwa eziya zazinamadimoni zabaleka zayongena olwandle. Kodwa ke kutshiwo kuthiwa inamadimoni or ayihlambulukanga. Uyayiva ke ngoku, ayihlambulukanga ihagu kutsho kwabantu. Nayo ke kuyatshiwo kuthiwe iyawabulala amayeza. Ndingazi ke ngoba mna kunemithi endiyisebenzisayo, kunemithi endithi ndakuyikhanda ndidinge kanye yona ihagu, especially amafutha ehagu. Enye into unoyiqwalasela nje kwahagu lena, ihagu yinto ethanda ukutya into ezimdaka, iyadibana kakhulu nobumdaka ihagu. So ihagu nje is associated with ubumdaka, yathanda ihleli nje, uyayiva, isebuxhofxhofini. So ihagu nje imdaka. Noba ingade ibe ivalelwe, yona indalo yayo iyavana nobumdaka, iyabuthanda ubumdaka. Uyayiva le nto ndiyithethayo? Indalo yehagu ithanda ubumdaka. Noba thina singayitshintsha ke sizama uyivalela, inoqhwesha phaa kulaa hoko ihagu, aphi yakhona iyaphi, yebumdakeni. So yabona nje loo nto leyo into yoba inyama yesilwane esingazithandiyo. Uyayiva? So ndithi ndayicinga mna ndiyibone into yoba kufanelekile ibalwe ihagu kukutya okungahlambulukanga, ngoba yona kuqala ayizithandi, ithanda ukungcola camagu. Igusha, inyama yegusha andiyithandi, ndiza ngecala. Igusha, isizathu sokuba ingatyiwa igusha, ibalwe kwizinto ezingatyiwayo, igusha indawo yokuqala imathile, imaka ukufa igusha, ayinaso nesikhalo igusha, ayindwebanga igusha. Umntu othwasayo igazi lakhe kufuneka lihleli nje lidlamkile, funeka uhleli nje ulapha. Uyayiva ke ngoku?
igusha idengile imathile andimfuna umbona umhlekazi omathileyo, umhlekazi odengileyo. Umhlekazi funeka abe sharps, uyayiva ke ngoku. So xa uzawutya igusha uzawufana nayo igusha kaloku, ingakumbi inyama yentloko. Nantso enye into, ukutya inyama yentloko, intloko njengamntu osakhulayo emshologweni, ungumntu umoya wakho usaqeqeshwa, umoya wakho usazulazula, usafuna uqokelelwa. Uyayiva ke ngoku, wena ukubhula, sibhula ngekhanda mos ngentloko ixesha elininzi. Ufumanisa ukuvumisa kulapha, laa nto kuthiwa le nto uyicingayo yiyo ithule. Uyayiva? So xa uzawutya inyama entloko yezilwanyana ezimathileyo ingakumbi, fumanisa into yokuba ubulala your intuition. Yintoni intuition ngesiXhosa kanene? Yho, intuition. Hayi mntakabawo, hayi ndibalekiwe. But uyayiva le nto ndiyithethayo, uyayiva ke ngoku, you are killing your intuition xa usitya inyama entloko, ngoba ungumntu nawe osebenzisa intloko. Uyayiva? Usatreyinwa ukusebenzisa intloko ukuaksesa umoya usebenzisa intloko. Phinde iziphakathi ke ngoku, whether zezegusha, zezenkomo, zezebhokhwe, umntu othwasayo akazityi iziphakathi, sithi ngumbilini. Kaloku wena usagula ngombilini, usengumntu onombilini ophezulu, ngoku awukwazi uthi ungekanyangeki umbilini ube utya nemibilini. Uyayiva ke ngoku? Meaning awusoze unyangeke umbilini wakho. So umntu ogulayo ubaleka umbilini ngeenyawo zombini. Takeaways, asikutya ukutya esingakwaziyo uba kupripherishwe kanjani ulithwasa. Mhlawumbi lo mntu ebephethe okutya usexesheni, mhlawumbi akahlambulukanga, unomlaza, njalo njalo. Uyayiva ke ngoku? Mhlawumbi ebephethe amayeza amdaka. So ukutya ongakwaziyo into yoba kupripherishwe njani awukutyi. Takeaways asizazi uba kwenziwe ntoni, nokutya okuleleyo, umbeko, ngoba kaloku kukho hili abagabhela ukutya. Uyayiva? Wena use-ethe into yoba ke ngoku ungathi unyangwa ngapha ngoohili bagabhe ekutyeni kwakho. Camagwini bethu nani. Please like, share, continue sharing. Share the videos, guys, and like, because when you like, uYouTube uyabona into yoba iyathandwa le video, atsho emane eyinyusa for into yoba ibukelwe nangabanye. Uyayiva ke ngoku? But don't skip the ads, because they pay the bills. Other than that, see you on the next one. Ciao.